Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ lehˆ tawˆ la tuˬ awˬ pon, yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve pa haˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a lehꞈ g'a htawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve pa haˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh tawˍ daꞈ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon leuˉ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ, awˬ bon htawˇ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oꞈ.